'S e oidhche bhrèagha a bh' ann. Bha a' ghrian fhathast a' deàrrsadh gu soilleir. Tha fallas air a' bheinn. 'S bu mhòr mo mhiann a bhith anns na Gàidhealtachd. Dhìrich mi suas an staidhre. Agus ghabh mi cuairt tron choille. Feasgar math, ciamar a tha thu, dè tha tachairt? Ò, tha gu math, tapadh leat. Chan eil mòran. A-nochd, tha mi a' dol suas Beinn Leitir anns na Trosaichean air a' Ghàidhealtachd a Deas. Thugainn. Tha mi a' dol a dh'fhaicinn a' dol fodha na grèine. Uill, tha mi an dòchas. Tha i a' fàs nas blàithe. Tha briogais ghoirid agus lèine-t orm. Seall, seallaidhean mìorbhaileach. Chì mi a' bheinn a-nis. An robh thu trang an-diugh? Bha, bha mi trang an-diugh. Bha mi ag obair. Bha e fad an latha. Smaoinich mi ris fhèin, feumaidh mi dol a-mach a-nochd. A bheil thu a' dol a-mach a-nochd? Nam b' urrainn dhut a dhol a dh'àite sam bith, càit an rachadh tu? Rachadh mi air ais gu iar-thuath na Gàidhealtachd agus na h-Eileanan Siar. Chì mi Loch Bheannchair. Agus na beanntan thall an sin. Feumaidh mi coiseachd suas an siud. 'S e latha brèagha a th' ann an-diugh. Tha i grianach agus blàth is tioram, ach tha gaoth ann. Dh'fhàs a' ghaoth nas làidire. Chuir mi geansaidh orm. Bha i fiadhaich. Bha a' ghrian glè shoilleir. Nach eil an aimsir a' fàs nas caochlaidiche? Nam bheachd-sa, tha. Tha na samhraidhean air a bhith nas teotha. Am-bliadhna, 's e an samhradh as teotha a th' air a bhith againn. Tha i fhathast glè ghaothach ge-tà. Tha i cho garbh ris an rocas. Ach ràinig mi am mullach. A' ghrian a' dol fodha san iar. Tha mi air a' mhullach Beinn Leitir. Chuir na seallaidhean bho mhullach na beinne rium. A' coimhead dol fodha na grèine. Abair sealladh. Tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh. Tìoraidh an-dràsta.